إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا ويقول الله عز وجل في كتابه الكريم بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار معاشر المسلمين سيدان جماعة جمعة ينصن انتيا صدر الله تبارك وتعالى برشكور كتاب كفد الله رب العزة والجلالة yang telah memberikan kepada kita karunia nikmat serta taufiknya kepada kita semua karenanya Allah tabaraka wa taala katakan di dalam Al-Qur'an Qul bi fadlillahi wa bi rahmatih fa bi dhalika yafrahu, huwa khairun mimma yajma'un katakanlah dengan karunia rahmat Allah tabaraka wa taala maka berbahagialah kita di atas keduanya karena yang dengan demikian itu lebih baik dari apa-apa yang kita kumpulkan selawat serta salam senantiasa tercurahkan kepada junjungan alam nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah memperjuangkan agama Islam ini yang sampai saat ini kita bisa melaksanakan syariat-syariatnya dengan tenang yang sampai saat ini kita bisa menikmati apa saja yang telah Rasul sallallahu alaihi wasallam sampaikan kepada umatnya dan semoga salawat ini juga tercurahkan kepada keluarga-keluarga beliau dan kepada para sahabat beliau dan kepada orang-orang saleh yang senantiasa mengikuti beliau hingga akhir zaman. Ma'asyiral muslimin sidang jemaah Jumat yang senantiasa dirahmati Allah tabaraka wa ta'ala bulan Ramadhan beberapa saat lagi akan datang menjumpai kita. Bulan yang penuh dengan kemuliaan yang diharapkan oleh orang-orang saleh perjumpaan dengannya. Di bulan tersebut seseorang bisa mengumpulkan pahala yang sangat banyak dengan waktu yang sangat singkat demi mencapai kedudukan yang tinggi demi mencapai kedudukan yang mulia di sisi Allah tabaraka wa taala sejenak marilah kita muhasabah diri sudah berapa kali kita mendapati Ramadan namun apakah kita telah meraih pelajaran-pelajaran berharga dari liburan Ramadan tersebut ataukah hanya sekadar rutinitas belaka yang datang lalu pergi begitu saja dengan begitu Perkenankanlah kami sebagai khatib untuk menyampaikan beberapa pelajaran yang terdapat di dalam bulan Ramadhan. Semoga dapat kita pahami. Semoga beberapa pelajaran yang nantinya akan kami sampaikan menjadi motivasi bagi kita semua. Dan dapat kita wujudkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Bulan Ramadhan merupakan sekolah keimanan banyak sekali pelajaran yang dapat diambil darinya. Di antaranya ma'asyar al-muslimin. Sidang jamaah Jumat yang senantiasa dirahmati Allah Tabaraka wa ta'ala. Iaitu keikhlasan. Ikhlas merupakan pondasi pertama diterimanya suatu amalan seorang hamba. Dalam ibadah puasa secara khusus. Nabi Sallallahu alaihi wasallam sampaikan di dalam hadisnya من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ma تقدم من ذنبه Barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadhan karena keimanan dan mengharap pahala yang banyak dari Allah Tabaraka wa Ta'ala Maka akan diampunilah dosanya yang telah lalu Demikian pula dalam setiap amal ibadah kita dan ketaatan kita kepada Allah Rabbul Izzati wal Jalalah Marilah kita ikhlaskan diri kita secara murni sehingga kita tidak mengharapkan pahala melainkan dari Allah Tabaraka wa taala. Ingatlah bahwasanya sebesar apapun ibadah yang telah kita lakukan tetapi bila tidak ada rasa keikhlasan dari diri kita mengharapkan wajah daripada Allah Tabaraka wa taala maka sejatinya semua itu akan sia-sia. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam An-Nasa'i bahwasanya Allah tabaraka wa taala akan senang tiasa menolong kaum muslimin karena keikhlasan pada dirinya. Nabi sallallahu alaihi wasallam katakan di dalam hadisnya, "Innaman yansurullahu hadhihi al-ummah bi dha'ifiha bi da'watihim wa salatihim wa ikhlashihim." Allah tabaraka wa taala menolong umat ini karena sebab orang miskin, karena doa orang-orang miskin yang tersebut, karena salat mereka dan karena keikhlasan mereka dalam beramal. Ma'asyiral muslimin, sidang jemaah Jumat yang senantiasa dirahmati Allah taala. Pelajaran selanjutnya yaitu al-mutaba'ah. Mengikuti meniru tuntunan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini juga merupakan pondasi kedua. Merupakan pondasi kedua agar diterimanya suatu ibadah. Betapapun ikhlasnya kita dalam beribadah, tetapi bila mana tidak sesuai dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka amalan tersebut akan tertolak dan tidak diterima oleh Allah tabaraka wa taala. Kendati demikian, dalam berpuasa kita mengikuti bagaimana puasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti mengakhiri sahur dan mengawalkan untuk berbuka. Nabi sallallahu alaihi wasallam katakan di dalam hadisnya la yazalun nas la yazalun nas bi khairin ma ajjalu fitra. Manusia akan senantiasa berada dalam kebaikan selama mereka menyegerakan berbuka puasa dan mengakhiri sahur demikian pula dalam setiap ibadah lainnya marilah kita berusaha untuk meniru mengikuti agar sesuai dengan tuntunan nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga amalan-amalan yang kita lakukan ibadah-ibadah yang kita lakukan tidaklah menjadi sia-sia benarlah sabda nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya setiap kebaikan dan kejayaan hanyalah dapat atau hanyalah dengan mengikuti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam walaupun kadang kala akal kita belum menerima sepenuhnya bila mana kita mengikuti seluruh tuntunan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam perang Uhud misalnya kenapa kaum muslimin mengalami kekalahan kenapa kaum muslimin mengalami kekalahan pada saat perang Uhud sejatinya mereka tidaklah taat kepada apa yang diperintahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kendati demikian, apabila kita menginginkan kejayaan, apabila kita menginginkan kebahagiaan, maka hendaknya kita menghidupkan dan mengagungkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian pelajaran yang selanjutnya ialah takwa dan muraqabah sejatinya dalam meraih derajat taqwa merupakan tujuan pokok ibadah puasa. Allah tabaraka wa ta'ala katakan di dalam Al-Quran, Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam, kama kutiba ala alladhina min qabalikum, la'allakum tattaqun wahai orang-orang yang beriman diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana diwajibkan atas orang-orang sebelum kamu agar kamu bertakwa takwa maknanya ialah takut kepada Allah tabaraka wa taala dengan menjalankan segala perintah-perintah Allah tabaraka wa taala lalu kita jauhi semua yang telah Allah tabaraka wa taala larang sesuai dengan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kendati demikian, marilah kita mengkoreksi diri kita dan bertanya pada diri kita masing-masing, apakah kita bertujuan hendak meraih tujuan puasa kita? Apa yang kita ingin? Apa tujuan kita pada saat kita melaksanakan ibadah puasa? Akankah kita memetik buah ketakwaan ini ataukah kita berpuasa hanya menjalaninya hanya menganggap sekedar rutinitas belaka? Itulah yang mesti kita tanyakan. Yang mesti kita muhasabah diri pada diri kita masing-masing. Kemudian pelajaran yang selanjutnya yaitu kembali kepada ajaran Al-Quran. yaitu ajaran Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sejatinya kehinaan yang menimpa kaum muslimin ialah disebabkan jauhnya mereka dari Al-Quran dan Hadis Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam katakan di dalam hadisnya, "Jika tabayatum bil ainah, wa akhadhtum aznab al-baqar wa radhiitum bil zar'i wa taraktum al-jihada sallallahu alaykum dhullan la yanzi'u hatta tarji'u ila dinikum jika kalian telah berjual beli dengan sistem al-ainah yaitu yang ada kaitannya dengan riba hmm? kalian sibuk dengan ekor sapi menyibukkan diri dengan sapi rela dengan tanaman kemudian meninggalkan jihad maka Allah tabaraka wa taala akan menimpakan kehinaan kepada kalian dan Allah tabaraka wa taala tidak mencabutnya dari kalian sehingga kalian kembali kepada agama kalian demikian pula bencana demi bencana yang menimpa negeri ini bencana demi bencana yang telah menimpa negeri ini yang dilakukan oleh perbuatan manusia agar mereka segera menyadari dan kembali kepada ajaran agama Allah tabaraka wa taala sebagaimana Allah tabaraka wa taala katakan di dalam Al-Qur'an al fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas telah tampak telah jelas kerusakan yang ada di daratan baik yang ada di lautan itu disebabkan oleh tangan-tangannya manusia Demi Allah wallahi sesungguhnya kemaksiatan itu sangat berpengaruh pada keamanan suatu negeri sebaliknya ketaatan akan membawa akan memberi pengaruh besar terhadap keberkahan dan kebaikan suatu negeri Allah tabaraka wa taala katakan di dalam Al-Qur'an walau anna ahla al-qura amanu wataqaw la fatahnna alaihim barakatim min samai wal-ardh Jikalau sekiranya penduduk negeri-negeri beriman dan bertakwa kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala, pastilah kami akan melimpahkan kepada mereka berkah dari langit dan bumi. Aku lu qawli hadha wa astaghfirullah li walakum wa li sairil muslimina min kulli dhamd fa astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشراف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد kemudian pelajaran yang selanjutnya yang bisa kita pelajari yang bisa kita dapati pada saat kita sekolah keimanan di bulan puasa yaitu memiliki akhlak yang baik. Sejatinya puasa tidaklah hanya menahan diri kita dari makan dan minum. Tetapi juga menahan anggota badan dari kemaksiatan-kemaksiatan kepada Allah Taala, Menahan mata dari melihat yang haram. Menjauhkan telinga dari mendengarkan yang haram. Menahan lisan dari mencaci dan mengghibah. Menjaga kaki untuk tidak melangkah ke tempat-tempat maksiat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabdakan di dalam hadisnya, "Man lam yada' az-zur wal 'amal bihi fa hajatun fi an yada' ta'amahu wa syarabahu." Barang siapa yang tidak meninggalkan perkataan dusta dan amalannya serta kebodohannya, maka Allah tabaraka wa ta'ala tidak butuh dia meninggalkannya atau meninggalkan makan dan minumnya. Dari sinilah kita mengetahui bahwasanya hikmah disyariatkannya puasa ini. Andai kata kita terlatih dengan pendidikan yang agung ini, niscaya Ramadan akan berlalu pergi sedangkan manusia kita berada dalam akhlak yang mulia. Dalam riwayat Al Imam Al-Bukhari dan Muslim dikisahkan bahwasanya wanita para sahabat menyuruh anak-anak mereka berpuasa. Lalu apabila ada seorang anak yang menangis minta untuk makan dan minum, eh, maka dibuatkanlah mainan untuk anak mereka. Lalu orang tua mereka, ibu-ibu mereka membuatkan mainan untuk mereka anak-anaknya yang ingin buka puasa. Sehingga anak-anak tersebut lupa datang sehingga datangnya waktu untuk berbuka puasa. Demikianlah hendaknya orang tua mendidik anak-anak mereka, mendidik anak-anak kita dalam beribadah dan ketaatan kepada Allah Tabaraka wa taala. Ingatlah wahai kaum muslimin. Ingatlah anak merupakan anugerah dan nikmat dari Allah Rabbul Izzati wal Jalalah. Sekaligus amanat dan titipan Allah Tabaraka wa taala pada pundak kita. Pertanggungjawabannya kelak akan dipertanyakan oleh Allah tabaraka wa taala Nabi sallallahu alaihi wasallam katakan di dalam hadisnya kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi setiap kalian itu adalah pemimpin dan di setiap kepemimpinan kalian akan ditanyakan pertanggungjawabannya ma'asyaral muslimin sidang jemaah Jumat yang senantiasa dirahmati Allah tabaraka wa taala pelajaran selanjutnya yaitu berjuang melawan hawa dan nafsu dalam puasa. Seseorang muslim dituntut untuk melawan hawa dan nafsunya. Dia harus sabar dalam menahan rasa lapar, rasa haus dahaga. Dia harus melawan kemauan hawa dan nafsunya tersebut untuk mendapatkan ridha Allah tabaraka wa taala. Demikian hendaknya setiap kita Wahai kaum muslimin Harus lebih mendahului cinta kita kepada Allah Harus lebih mendahului ridhanya Allah Tabaraka wa ta'ala Daripada keinginan-keinginan kita Yang kerap mengajak hambanya kepada perbuatan maksiat Allah Tabaraka wa ta'ala katakan di dalam Al-Quran Wa ma ubari'u nafsi Inna nafsa la ammaratun bisu' illa ma rahima rabbi sesungguhnya nafsu itu selalu menyuruh kita kepada kejahatan kecuali nafsu yang diberi rahmat oleh taba Allah tabaraka wa taala maka siapa saja di antara kita yang terjerumus di dalam perbuatan kemaksiatan di dalam dosa hendaknya ia berjuang dalam melawan hawa nafsunya demi mendapatkan kecintaan dan keridhaan dari Allah tabaraka wa taala Kendati demikian, persiapkanlah diri kita dengan sebaik-baiknya menjelang Ramadan ini jangan sampai kita hanya melewatinya sebagai rutinitas tahunan dan membiarkannya berlalu tanpa makna yang spesial. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات فيا قاضي الحاجات ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا هم اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا هم اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا هم اللهم بلغنا رمضان اللهم بلغنا رمضان ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وكنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعيذكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزيدكم ولا ذكر الله أكبر وكوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله